open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Everything is turning into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. Since I was a little child, every year for as long as I remember, all the leaves were running wild, going all the way until November. Turn the world around us into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. I wonder where they're going, the flight of swallows sailing through the sky. There's no way of knowing, but maybe someplace far from you and I. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low, dancing through the last days of September. Dancing through the last days of September. Então, meus amores, essa parte aqui agora eu vim mostrar para vocês, falar para vocês um pouquinho, né? Agradecer a todo mundo que está aí comentando nos vídeos e pedir para você que está chegando agora, que já está aí no canal conosco, me diz se você gosta desse tipo de vídeo. Eu só quis compartilhar um pouquinho com vocês do que a gente está vivendo aqui, que é bem diferente da nossa rotina. E eu acredito que muitos não têm a oportunidade de navegar aqui pelas águas do rio Amazonas, né, e conhecer essas florestas aqui, pelo menos assim, pelo vídeo. Gente, e é uma coisa maravilhosa. Eu sei que todos que estão aqui no meu canal estão porque gostam de natureza, né, e gostaria de estar próximo, né, da natureza. E eu queria muito conseguir passar para vocês um pouco da sensação que é estar por aqui,
Até vou deixar um pouquinho do vídeo aqui sem áudio, sem música, sem nada, para vocês poderem aproveitar o som um pouquinho do que é realmente aqui. E esse rio que a gente está, é Rio Arapixi, que a gente está voltando para o Rio Amazonas. Na verdade, esse rio maior que vocês estão vendo aí já é o Amazonas, o pequenininho, o pequenininho não. O que a gente começou a navegar, que é o Rio Arapixi. E a gente está aí com esse barco, a gente veio uma turma de 15 pessoas e alugamos esse barco do Lucas, que vocês viram aí no vídeo. O Lucas, apesar de jovem, é pai de família, é um rapaz responsável, trabalha com o tio dele nesse barco. E foi muito bom estar com eles, né, esses dias. É muito responsável. Se você vier por esses lados aqui de Chaves, da ilha de Marajó, procura o Lucas aí, que eu vou deixar o contato dele aqui na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado. Ele vai ter o prazer de atender vocês. Ele aluga o barco dele, gente. E foi muito bom. Eles são responsáveis, são experientes. A gente pegou tempestade, que vocês ainda vão ver vídeo ainda com tempestade que a gente pegou e foi tudo bem, sabe? Deu para passar segurança, porque eu estava preocupada, a gente estava com medo. E foi muito bom. E me conta aqui o que vocês estão achando dessa viagem, gente. Eu quero muito saber. E agradecendo já a cada um de vocês que está aqui com a gente. E eu não vou falar mais nada nesse vídeo não, só agradecer e o resto do vídeo aí vocês vão ouvir música, vocês vão ver o que. Eu vou deixar o som natural para vocês poderem participar com a gente aí, tá bom? Mas já deixo um beijão para vocês aí e até o nosso próximo vídeo. Curta e compartilhe e comenta se você tiver gostado, tá bom? Que é de graça e vai me ajudar muito. Beijos! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.